Já, hver er það? Ég vissa. Tilbúinn. Samþið. Veiði maður. Já, samt, já. Ég vil. Já. Ég vil. Skipan? Já, ég vil. Já, tilbúin. Skipan? Tilbúin, veiðimaður. Ég vil. Hver það? Ég vil. Veiðimaður. Satt, veiðimaður. Já. Já, samþykkt. Timbursveit. Skipan. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Hver það? Sa, grjótsveit. Skipan? Sam, ég vissa, samþykkt, veiðimaður. Hver það? Timbu, grjótsveit. Tilbúin, samþykkt. Já, samþykkt. Ég, já. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil samþykkt. Skipan? Veiðimaður. Veiðimaður. Skipan? Já, ég vil. Tilbúin, ég vil. Timbursveit. Já. Já. Skip, veiðimaður. Tilbúin? Tilbúin. Hver er þar? Skip, veiðimaður. Já. Veiðimaður. Hver er það? Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Timbursveit. Skip. Samþykkt. Já. Hver það? Ég vil. Satt. Tilbúin. Tilbúin. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Já. Samt satt. Ég vil. Satt. Hver það? Skipan. Já, ég vil. Timbursveit. Satt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Já, já. Já, samþykkt. Skipan. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Skip. Samþykkt.
tilbúin. Skjá. Hver þar? Tilbúin. Satt. Já. Skip tilbúin. Skipa. Já, satt. Ég vil. Samþykkt. Hver þar? Já, satt. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Já, já, ég vil. Hver þar? Samþykkt. Skip. Samþykkt. Já. Skipan? Ég vil. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Veiðimaður. Samþykkt. Satt. Veiðimaður. Skip. Já. Hver þar? Já. Hver þar? Samþykkt. Timbursveit. Hver já, satt. Fjósamaður. Já, samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Satt. Fjósamaður. Tilbúin, satt. Ég vil, satt. Tilbú, satt, samþykkt. Skjá. Skip, já, ég vil, já. Tilbú, satt, já. Satt. Skipan? Já, tilbú, satt. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Já, satt. Ég vil. Skipan? Já, grjótsveit, satt, veiðimaður. Tilbúin, ég vil. Samþykkt? Já. Hver það? Já, samþykkt. Já, ég vil. Satt. Tilbúin, hver ég vil. Til skipan. Samþykkt. Hver þar? Ég vil. Timbursveit, satt. Ég vil, satt. Tilbú, já. Ég vil. Samsatt. Ég vil samþykk. Já, satt. Samþykkt, já, timbursveit. Sveið, satt. Samþykkt, satt. Mm.
Tilbúin. Sjá. Til samþykkt, já. Já. Samþykkt, satt, timbursveit. Satt, já. Já, satt. Ég vil. Já, samt, ég vil. Skipan. Ég vil. Já. Hver það? Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Satt. Ég vil. Satt. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Til skipan. Afráð. Fyrst ég. Já. Satt. Fyrir. Ég vil. Samþykkt. Til ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Satt. Timbursveit. Já, timbursveit. Já. Hver þar? Samt. Já. Já, satt. Ég vil. Satt. Já. Atrás. Hver? Já. Skipan. Timbursveit. Hver þar? Timbursveit, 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 samt, ég vil, timbursveit. Já, ég vil. Já, skip, satt, samþykkt. Satt, ég vil, samþykkt. Skip, satt, grjótsveit, samþykkt, satt, ég vil. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Satt. Til skipan. Ég vil. Já. Satt. Samfyrir það. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Satt, ég vil, já, satt, ég vil, til orustu slag. Hver þar? Samt, satt. Hver þar? Já, ég vil, satt, samt, já. Já, samþykkt, satt. Ég vil. Ég fyrir það. Ég vil. Samþykkt. Já, já. Hver það? Tilbúin. Samþykkt. Fyrir samþykkt. Já. Já. Ég vil.
Já, ég vil. Ég vil. Skipan. Já, ég vil. Samþykkt. Hver satt? Já. Til ég satt. Ég já. Já, já. Tilbúin. Fækið. Já. Til orðasta. Já. Satt. Ég vil. Ég satt. Samþykkt. Satt. Atrás. Hver það? Tilbúin. Já. Já. Slag. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skil það til orð. Já. Fyrir það að til orðustu slag. Skip ég vil til orðustu slag. Til satt, ég vil. Skip hann. Tilbúin, ég já. Atrás. Skip, ég já, ég vil. Já, satt, ég vil. Já, já, atrás. Hver það? Til orustu slag. Já, satt, til orustu slag. Tilbúin, skip, já, ég vil. Hver það? Skip samþykkt. Tilbúin. Satt. Samgrjótsveit. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Hver samþykkt? Já. Til skipa, ég satt. Atrás, tilbú. Já, hver það? Já. Skip, já. Já. Samþykkt, ég vil. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt, já. Tilbú, ég vil. Ský samþykkt. Til satt. Já. Já. Skýr, já. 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 Ég vil. Hver þar? Satt.
grjótsveinn. Ég vil. Já. Satt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Satt. Timbursveinn. Til skipan. Til ég samþykkt. Ég já. Já, ég vil. Samþykkt. Ég samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Já, fyrir ég vil. Skipan. Tilbúin. Já, satt. Samt já. Skipan. Já, ég samþykkt. Satt. Til orustu slag. Fyrir atrás. Til orustu slag. Atrás. Já, fyrir það. Ég til orustu slag. Tilbúin. Satt. Já. Fyrir það. Já, satt. Já. Ég samþykk. Ég vil. Já. Til satt. Spyrir það. Skip. Spyrir til orðu slag. Skip. Spyrir það. Til já, atrás. Tilbúin. Hver er það? Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Hver er þar? Já, satt. Ég vil. Skip. Já. Já. Tilbúin. Já. Já. Til og skil. Já. Skip. Til orustu slag. Já, satt, satt. Já, ég satt. Afráð. Skip. Ég vil. Já, fyrir það. Já, til atrás. Já. Skip. Skip til orustu slag. Já. Já. Tilbúin. Skip, satt ég við. Til orustu slag, já. Satt ég við. Atrás! Fyrir þar. Já, til orustu slag. Til satt. Skip. Ég vil. Já. Fyrir, já, samþykkt. Já, ég vil. Já. Fyrir þar. Já, ég vil. Skipan. Satt. Samþykkt. Skip. Ég samþykkt. Já. Til satt.
Ég vil. Samþykkt. Til orrustu slag. Já, samþykkt. Já. Skipan. Satt. Hver er já? Samþykkt. Til sa, ég vil. Hver er ég vil? Sa, já, til orrustu slag. Ég já. Til sa, já. Atrás. Ski, já. Hver er það? Já, ég vil. Til orrustu slag. Já. Til atrás. Til orrustu slag. Til skip. Satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. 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 Já. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Til skipa. Satt. Ég vil. Hver skipa? Ja, samþykkt. Fer, já, samþykkt. Satt. Já. Já. Skipan. Fer er það. Ég, a, já. Til orðu slag. Fer, já, til orðu slag. Tilbúin. Já, ég vil. Sa, samþykkt. Satt. Ég vil. Ég vil. Skip. Sa, samþykkt. Ég vil. Já, satt. Til skipan, samþykkt. Satt. Sam, ég vil. Sækið fram! Já, satt, samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Timbursveit, timbursveit. Satt. Sam. Ég vil. Ég vil.
Satt. Ég vil. Timbursveit. Ég vil. Samþykkt. Ég samþykkt. Timbursveit. Til skipan samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil sa samþykkt. Sagjá! Til sa samþykkt. Tilbúið samþykkt? Já. Skipan. Já. Já. Samþykkt, já. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já, ég vil. Satt. Timbursveit. Samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Sjá. Já. Satt. Timbursveit. Ég vil. Samþykkt. Timbursveit. Skip, ég vil. Satt. Til skipan. Samþykkt, já. Samþykkt. Tilbúin, já. Samþykkt. Já, tilbúin. Ég vil. Hver það? Orðsnusla tilbúinn samt. Ég vil. Já. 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 Tilbúinn. Til samþykkt. Ég vil. Já. Ég samþykkt. Já. Samt. Já. Frás. Skip. Já. Já. Til orðsnusla tilbúinn. Ég. Frás. Skip. Fæk. Já, samþykkt. Tilbúin. Til skipan. Ég til að rás. Já, tilbúin. Já, til sækir fram. Já. Skip tilbúin. Tilbúin, já.
sækir fram. Ég samþykkt að frá. Hver skipan? Já, já. Skipan? Ég vil atráð. Skýrðu! Tilbúin. Tilbúin. Hver það? Skipan? Já. Tilbúin. Ég vil orðstur slag. Ég vil skýr something. Já! Til já, atráð. Til já! Skip mætið fram. Skip. Skip, já. Já, skip. Samþykkt. Ég vil. Já, hver þar? Til orðustu slag. Satt, fjósamaður. Satt. Ég vil. Til skipa. Til, já. Ég vil, já. Ég vil. Samþykkt. Sjá. Something. Til satt.